Hello everyone, good morning. Every Monday to Friday, Ratipa 10 bajat ahe Law of Torts class aru godhuli 6 bajat ahe IPC class. I hope আপোনালোকে সদায় classes attend কৰি আছে আৰু নিজৰ notes বনাই আছে. Notes কেনেকৈ বনাই সেই বিষয়ে সম্পূৰ্ণ in detail মই এটো ভিডিও দিছো. Kindly এটো ভিডিও চাব, তলত description boxত link দিয়া আছে. আৰু যি সকলে ঘৰতে বহি preparation কৰিছে without coaching সেই সকলে এই ভিডিওটো চাব. Link is given in the description box. আজি আমি ভিডিওটোত এতিয়া এটো ক্লাছত আমি start কৰিম nervous shock. Nervous shock ওপৰত খুব ডাঙৰ এটা কোৱেশ্চন নাহে কেতিয়াবা ইয়াত হয়তো আপোনালোকক শৰ্ট নোট খুদিব পাৰে বা কেতিয়াবা 2 মাৰ্কছৰ কিবা কোৱেশ্চন হলেও খুদিব পাৰে নাইবা ইয়াত শৰ্ট নোটস থাকিব পাৰে সো এটা মই ভাবিলো যে আপোনালোকক ধুনিয়াকৈ নোট এটা দি ৰাখো এই নোটটো দি ৰাখিলে আপোনালোকে জিএ কোৱেশ্চন নখুদক কিয় ৰিপ্লাইটো কৰিব পাৰিব আনসাৰ লিখিব পাৰিব গতিকে আজিৰ টপিকটো হৈছে মেন্টেল এণ্ড নাৰ্ভাছ শক সো আপোনালোকৰ যিখন মেইনছৰ বহি লৈছে কেনেকৈ দুখন বহি লৈ পেলাই পঢ়িব লাগে হেতুটো মই অলৰেডি ভিডিও দিছৱে কৈছৱে মই সো আপোনালোকৰ যিখন বহি আছে এতিয়া সেই বহিখনত একদম ওপৰত আপোনালোকে হেডলাইন লিখক মেন্টেল এণ্ড নাৰ্ভাছ শক আৰু এতিয়া চাও মেন্টেল এণ্ড নাৰ্ভাছ শকৰ ওপৰত মই সৰুকৈ এটা নোট দি ৰাখিম আপোনালোকে সেই নোটটো পঢ়িলে হ'ব তাৰ ভিতৰত ডাঙৰ কোৱেশ্চন নাহে বুলিটো মই কৈছোৱে এতিয়া এখিনি বস্তু যে মই দিও আপোনালোকে যদি লিখি না ৰাখে তেতিয়া হলে কিন্তু পিছলৈ বস্তুটো পেন্ডিং হৈ যায় আৰু থাকি যায়গে লিখক মেন্টেল এণ্ড নাৰ্ভাছ শক ওকে সো নোটটোত লিখক মেন্টেল শক ইমপ্লাইজ আপোনালোকক পঢ়ুৱাবলে মই বহুত কেখন কিতাপ ইউজ কৰি আছো লগতে মোৰ নিজৰ নোটস কিন্তু যেতিয়া নিজে মই নোটস দিছো আপোনালোকক দ্যাট মিন্স মই কোনো কিতাপৰ পৰা কপি আৰু পেস্ট মৰা নাই মই বস্তুটো ভালকৈ এটা ধুনিয়া ল্যাঙ্গুৱেজত মই ক্ৰিয়েট কৰি আপোনালোকক দি দিছো এটো কাৰণে দিও কিতাপৰ পৰা কপি আৰু পেস্ট সকলোৱে লিখিব পাৰিব তেতিয়া হলে আপোনালোকে জুডিশিয়াল এক্সামিনেশন দিয়াৰ মতলব কি থাকিলে সেই কাৰণে নিজৰ ভাষাত ধুনিয়াকৈ লিখিব লাগে লিখক মেন্টেল শক ইমপ্লাইজ কমা a shock to the moral or intellectual sense full stop by nervous shock is meant a shock to the nerve and brain structures of the body full stop nervous shock is a form of personal injury for which damages may or may not be recoverable according to the circumstances of the particular case full stop paragraph change an action lies for nervous shock and bodily illness or disorder supervening on it supervening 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 on it comma though the shock was caused not by the application of physical force to the body of the sufferer comma but by words or acts ACTS calculated to cause emotional disturbance like fear comma sorrow or distress DISTRESS okay the rule relating to nervous shock distress or pisat full stop tar pisat likhok the rule relating to nervous shock has been well settled by decision
has been well settled by decision in England in DU capital DULIEU versus White. Underline korok. Case law naam hoy etu. Bracket likhok 1901 bracket close. And Bornhill BOUR Bornhill HILL ekata shobdo de BOUR HILL versus Young YOUNG bracket 1943. Etu keso underline korok. Duita kesor naam moi disu. Okay, and has been accepted as a law, as a good law in India, and has been accepted as a good law in India in GG capital G full stop ako capital G GG in council COUNCIL versus Surajmal capital SURAJMAL comma AIR 1948 A is ito naam GG in council versus Surajmal AIR 1948 etu completely underline korok. Yat moi apnalokok tinta case dilu tamane বুকত কিতাবত আপোনালোকে বস্তুটো তিনটা কেস এক্সট্রা কে আছে কিন্তু মই এটা লাইনতে আপোনালোকক ধুনিয়া কৈ লিখাই দিছো যে এই কেসটো যেটো নার্ভাস শকৰ ওপৰ যেটো এটো কেস হয় এটো এই ৰুলটো ৰিলেটিং টু নার্ভাস শক কোড সেটেল ডাউন হৈছিলে কোনটো ডিসিশনত এটো কলুনা কেসটো মই ডিউলিউ ভার্সেস হোয়াইট আৰু বৰহিল ভার্সেস ইয়ংগত কিন্তু ইন্ডিয়াত এটো একসেপ্টেড হৈছে এজ এ গুড ল কোনটো কেসত এই জিজি কেসটো হল একাটা লাইনতে তিনটা কেসলা ধুনিয়া কৈ ভৰাই দিছো এতিয়া ইমানটোৱে হৈছে আপোনালোকৰ আনসাৰটো কিন্তু কেতিয়াবা তাত কি কৰে হেতু কেতিয়াবা আপোনালোকক 5 মাৰ্কছৰ দিব পাৰে শৰ্ট নোট যদি এটো 2.5 মাৰ্কৰ হেতু ইমানমে লিখিব যিমানখিনি মই কলো কিন্তু যদি আপোনালোকক 5 মাৰ্কছৰ দিছে এইখিনি লিখিলেটো নহব তেতিয়া কি কৰিব লাগিব জানে তেতিয়া এই জিজি যেটো কেস হেতু বহলাব না লাগে ইয়াৰ যেটো ল্যান্ডমাৰ্ক ডিসিশন হৈছিলে যেটো লিডিং কেস এই ইংলিশ ল দুটা যেটো কেস হে দুটাৰ যিকোনো এটা বহলালে হল তো এই দুটাৰ ভিতৰত মই ভাবো ডিউলিউ ভাৰ্সেস হোয়াইটত কে আপোনালোকে লিখি ভাল পাব বৰহিল ভাৰ্সেস ইয়ং টু হে কাৰণে বৰহিল ভাৰ্সেস ইয়ং টু কিতাপত বহুত দীঘল কৈ আছে মই অকনমান ছুটি কৰি নিজৰ ভাষা ধুনিয়া কৈ বনাই লিখি থৈছো হেতু আপোনালোকক মই কৈ দিও আপোনালোকে নোট ডাউন কৰি লওক 5 মাৰ্কছৰ আহিলে লিখিব যদি 5 মাৰ্কছৰ নাহে আঢ়ৈ বা 2 মাৰ্কৰ আহে তেতিয়া হলে যিমানখিনি কলো সিমানখিনি লিখিলে হ'ব এই কেছটো আৰু লিখিব নালাগে তথাপিতো আপোনালোকে লিখি থক বাৰু লিখক লিডিং কেস বুলি লিখক এতিয়া লিডিং কেস হেতু কলন দি হেতু আন্ডাৰলাইন কৰক তলত লিখক বৰহিল ভাৰ্সেস ইয়ং ব্ৰেকেটত 1943 AC 92 এটো কেস নাম্বাৰ A capital C 92 okay এতিয়া কলন দি এই কেসটো ওপৰত লিখক in this case comma a motorcyclist comma while negligently driving at an excessive speed collided COLLIDED with a motor car and was killed full stop the plaintiff comma a fish wife comma standing at some distance from the point of impact heard the noise although she did not see the accident comma and suffered fright bhoy khale FRIGHT suffered fright resulting in severe nervous shock which disabled her from carrying on her trade
from carrying on her trade for some time. Full stop. At that time, comma, she was also pregnant and she gave birth to a stillborn child. Stillborn, S-T-I-L-L hyphen born, B-O-R-N, stillborn child, comma, owing to the O-W-I-N-G, owing to the injuries sustained by her. Full stop. Paragraph to change kori likho. It was held, comma, the action was not maintainable. The action was not maintainable on the ground that after the cyclist had left, the women plaintiff so far away from the scene of the collision, scene to S-C-E-N-E, the scene of the collision, C-O-L-L-I-S-I-O-N, comma, no duty to be careful to her remained, R-E-M-A-I-N-E-D. Although he would have been liable, comma, if he had caused a nervous shock, if he had caused a nervous shock to any person within that sphere of danger, within that sphere of danger, comma, that is, comma, within the sphere near about the place of accident, near about the place of accident. Imantui apunalokok mental and nervous shockor uporat gutei note to moi dilu. Imantui moi exact note diso aru yar bhitorte 2 ahoi markor ahileo paribo ba apunalokor jodi besi markor ahe keteba 5 marks or short note di dibo pare dhoribo to nwari tetia apunalage paribo. More aspiranter bhitorot kunuba jodi law student hoy tejale etu kintu apunalokor answer hohai koribo, mane jodi pohi thoka student hoy pohi ase law teonokoro etu hohai koribo. Eti ami next topic ole ahu. Torts are one of the most important topic. Vicarious liability to etu karone important hoy, tar bhitoror question kisuman ahe aru tat jikhini prelims or okman khelimeli lage tenoka dhoroner question thake, mains to question poa jay, gotike vicarious liability to apunalake ekebare skip nokoribo. Moi to pohu ame moi podhaisue tar uporio apunalake kitabot jodi kiba pai moi podhuar pisotu hekhiniu apunalake okonman sabo lagibo. Vicarious liability upor etia konte apnalake copy khonor ekdom upor dangor ke likhok vicarious liability heading diok. Okay, eta simple definition moi koisu jitu apnalake kitab khinit napabo moi nije banai likhi thoisu likhok. Vicarious liability is the liability not for one's act, not for one's act, O-N-E apostrophe S, one's act, comma, but for the wrongs committed by others, but for the wrongs committed by others, full stop. As a general rule, comma, a man is liable only for his own acts, a man is liable only for his own acts, but there are certain circumstances but there are certain circumstances in which liability is attached to him for the wrongs committed by others, full stop. This is called vicarious liability. That is liability incurred for another's wrong. Incurred spelling I-N-C-U-R-R-R-E-D. Okay, incurred for another's wrong. Hol etue hoise simple termot vicarious liability ki hoy aru define vicarious liability buli ahile kitabor pora rata mari ni dibo ene koi likhibo, thik ase. Tar pisote likhok paragraph change.
Vicarious liability arises in the following cases. কি ক্ষেত্ৰত vicarious liability হ'ব পাৰে তাতে হে master and servant ৰ ওপৰত খুব কোৱেশ্চন আহে প্ৰিলিমছত আহিব মেইনছত আহিব আহি থাকে গতিকে এইটো ওপৰটো মই এক্সট্ৰা কেটা লিখাম তাৰ আগত vicarious liability টো ভালকৈ দিলও নোটটো সো লিখক The vicarious liability arises in the following cases বুলি দিলে তাছতে কলন দিও কলন দি number 1 liability by ratification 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 number 2 তলত লিখক number 2 liability arising out of spatial relationship liability arising out of spatial relationship আৰু number 3 liability by abatement liability by abatement এতিয়া এই তিনিওটাকে অকনকে আপোনালোকক মই দিব লাগিব কিন্তু liability arising out of spatial relationship to important হেতু দিব লাগিব ঠিক আছে বাকি ratification আৰু abatement এটো আপোনালোকে বুকৰ পৰা অকমান পঢ়ি লব আৰু স্পেশাল ৰিলেশনশিপত মাস্টাৰ আৰু সাৰ্ভেন্ট টো হে মই দিম কাৰণ হেতুৱে মোস্ট ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু যেতিয়া vicarious liability ওপৰত কোৱেশ্চন আহে ডেফিনেশন দিলু কি ওয়েজত এৰাইজ হ'ব পাৰে হেকেটা দিলু আৰু এটা বস্তু দিম হেতু হৈছে vicarious liability কি প্ৰিন্সিপলৰ ওপৰত বেস কৰি চলি আছে এই তিনটা বস্তু দিম vicarious liability এই তিনটা বস্তু দিম দিয়াৰ পিছত মই যেটো মাস্টাৰ আৰু সাৰ্ভেন্ট হয় তাৰ ওপৰত এক্সট্ৰা কো এটা নোট দিম এতিয়া আপোনালোকে প্যাৰাগ্ৰাফ চেঞ্জ কৰি এটা সৰুকে হেডিং এটা দি পেলাই লিখক প্ৰিন্সিপল অন হুইচ দ্য vicarious liability is based principle on which the vicarious liability is based okay এটা কথা কই লও এটো দিয়াৰ আগত এই দুই নম্বৰটো যে কলো liability arising out of spatial relationship মানে কি বুজিলে মানে এটো বুঝলে নেকি যে লাভ ৰিলেশনশিপ হা হেতু নহয় আকৌ স্পেশাল ৰিলেশনশিপ মানে যেনেকৈ মাস্টাৰ আৰু সাৰ্ভেন্ট হা দেন আহি গল ফার্ম আৰু পাৰ্টনাৰ্স কিনি তাছতে এজেন্ট আৰু প্ৰিন্সিপাল এবোৰ হৈছে স্পেশাল ৰিলেশনশিপ যাৰ এটা যদি সাৰ্ভেন্টে ভুল কৰে ধৰক মাস্টাৰটো লাইবল হ'ব নেকি তেনেকুৱা ধৰণৰ বুজিলে এতিয়া হেতু কলো দেন আহি গল প্ৰিন্সিপাল অন হুইচ দ্য vicarious liability is based এনেকুৱা ধৰণৰ principle gita hoise number 1 eta maxim actually okay vicarious liability ki hopor base kori sole tenokwa duta tinta bostu moi dim number 1 qui facit qui facit facit par eliam per par eliam alium facit facit par per par se okay এতিয়া কলম দি পেলাই হেতু পঢ় লিখক the maxim means in sorry robo inverted comma har bitor likhok he who acts through another he who acts acts through through another is deemed in law as doing it himself inverted comma close full stop the master's responsibility the master's responsibility for the servants act servants act had also its origin in this principle full stop okonman egalega likhibo na lage noy number 2 respondent superior এই যেটো ম্যাক্সিম হয় ইয়াৰ সিম্পলি আপোনালোকক এটা মিনিং খুদিব পাৰে দে হে কাৰণে মই লিখাই থৈছো কাৰণ তেনেকে খুদিলে আপোনালোকে লিখিব পাৰিব respondent superior লিখক another maxim usually referred to in this connection is respondent superior eto ko maxim hoy respondent superior horu maxim eta eto prelims ot kitaba khudibo pare
They, comma, that is, comma, the superior must be responsible, comma, or let the principal be liable. Let the principal be liable. Full stop. In such cases, comma, not only he who obeys, but also he who commands, commands, becomes equally liable. Full stop. For example, the master is answerable for every such wrong. The master is answerable for every such wrong of the servant as is committed in the course of his service, is committed in the course of his service, comma, though no express command, or privity is proved. Privity is proved. Aji khub tuponi dhorise. Tuponi dhorise mane ratipua edi actually rati hoi thoka nai. Ratipua 4টা bajile. Moi aji সোনকালে উঠিছো. উঠিয়ে চাহ তা খাই পানী খালো, পানী খাই চাহ খালো, তাৰছতে খাই এতিয়া আন্ধাৰ হৈ আছে ন, গতিকে ধৰক যোগা প্ৰেক্টিস কৰিব নোৱাৰিম, হেকাৰণে শুট কৰি লৈছো ভিডিওটো, কাৰণ ৰাতিপুৱা আজি সোনকালে ডিউটি আছে 7:30 পৰা, এটো শুট কৰিয়ে তাৰছতে আৰু অকমান কাম বন কৰি যোগা কৰি গাপা ধুই পূজা কৰি খাই মেলি ওলাই যাব লাগিব, হেকাৰণে খুব সোনকালে উঠিলো আজি মই। ফুল স্টপ হল। এই দুটা আপোনালোকে লিখিব লাগিব, ঠিক আছে। তো এটোৱে হল ভিকাৰাছ লাইবিলিটিৰ ওপৰত নোট। ভিকাৰাছ লাইবিলিটিৰ ওপৰত যে জি কোৱেশ্চনে আহক আপোনালোকে পাৰিব। এতিয়া ভিকাৰাছ লাইবিলিটিৰে এটা সৰু বস্তু, মাষ্টাৰ আৰু সাৰ্ভেন্ট, ইহঁতৰ কি হয় এক্সটেনশনটো মই অলপমান আপোনালোকক লিখাম। এতিয়া আপোনালোকে নেক্সট হেডলাইনটো দিয়ক, এক্সটেন্ট অফ লাইবিলিটি of master for the tortious act of his servants, okay, hedo underline koro। Etia tar upor moi apnalok note dim। Prothom kotha hoise apnalok ketiaba khudibo who is a servant, servant kun hoy, gotike apnalake servant boli likhok, colon diok, tate etia point to likhok। Servant is a person who is employed by his master to do some work under him and under his directions and control. Full stop. Servant meaning to etwe. Etia ei jitu relationship master aru servantor tahator upor jenuka dhৰণৰ question ahe, question to মই আপোনাক এটা ক'ব নোৱাৰিম যে এটো question আহিব, হেতু বস্তু মই আপোনাক প্ৰিলিমছৰ বা মেইনছৰ আগে মই দিম, কিন্তু হিহঁতৰ ওপৰত নোটটো লিখি থলে যিয়ে question নাহক আপুনি লিখিব পাৰিব। গতিকে লিখক, এতিয়া আমি ভিকাৰাছ লাইবিলিটি মাষ্টাৰ আৰু সাৰ্ভেন্টৰ যেটো ৰোল হেতু বস্তুৰ ওপৰত লিখিম, গতিকে সৰু সৰুকৈ আপোনালোকে পইণ্টছ লিখি যাওক, ঠিক আছে। নাম্বাৰ 1 লিখক, এবিলাক প্ৰিলিমছত ইউজ হ'ব, মেইনছত নহয়। Number 1 to kyun likhibo apnalake star mark ba asterisk mark di pela likhi jog। Ek number 2 servant not under master's control, servant not under master's control, that column di likhok cases where master does not or cannot control the acts of his servant, comma, he cannot be held to be vicariously liable, he cannot be held to be vicariously liable for the acts, ACTS, of such servant. Full stop. In such cases, comma, the rule of hire and fire is applied.
In such cases, comma, the rule of hire and fire is applied. Full stop. According to this rule, hire and fire ki hoy? If one employs another and pays him salary or other remuneration, remuneration, and has power to dismiss him, comma, one is liable for the acts of one's employees. Okay? Next, star mark di likhok. Master's liability for servants fraud. Jodi servante fraud kore, tetia hole masterer liability to ki poribo. Okay? Eto ekdam horu ke likha disu. Likhok. When a servant, comma, while in course of the performance of his duties commits a fraud, comma, the master would be liable for the same. The master would be liable for the same. Etwe liability. Okay? Next, star mark di likhok. Master's liability for servant's mistake. Servantor fraud or kotha kolo, etia servantor bhul hole ki hobo? Ki liability poribo? So, master's liability for servant's mistake. Colon di likhok. A servant has the master's implied authority to protect the property of the master, and if the servant, comma, in discharge of such duty, comma, mistakenly causes loss or injury to the third person, comma, the master is liable for the mistakes or erroneous bhul. Erroneous mane bhul. Error hua je, error hua boli koy hetue. Erroneous, ERRONEOUS. Sorry, ERRONEOUS. Erroneous use of the authority causing loss to such third party. Causing loss to such third party. Full stop. Next, star mark di likhok. Eto last. Okay? Master's liability for servants' private acts. Master's liability for servants' private acts. Tate colon di likhok. An act of a servant, comma, unconnected with his master's work, comma, is his private work, and being outside the course of the servant's employment, comma, the master will not be liable for such act of the servant. Yat liability to nathake. Okay? Gotike vicarious liability report সম্পূর্ণ যিখিনি দিব লাগে মই দিছো তাতে যদি কিবা থাকি যায় তেতিয়া হলে আপোনালোকে মোক কমেন্ট কৰিব আৰু কমেন্ট চাই মই আপোনালোকক ৰিপ্লাই কৰো মাজে সময়টো কমেন্টৰ ৰিপ্লাই লৈ পেলাই আহো যোৱাবাৰ এটা ভিডিও দিছৱে আৰু তাৰ মাজত কিবা থাকিলেও কব মোৰ লগত সোশ্যাল মিডিয়াত লিংক আউট হৈ থাকিব ফেসবুকৰ পেজখন আপোনালোকে লাইক কৰি থব লাগিব কাৰণ সৰু সৰু টিপস লৈ পেলাই মই ফেসবুকত আহিম খুব সোনকালে আহিম মই সেপ্টেম্বৰৰ পৰা তেনেকৈ ভাবিছো গতিকে আজিলৈ আহো কাইলে নতুন ক্লাছত আকৌ লগ পাম আবেলি কিন্তু আইপিসি আহি আছে চাবলৈ নাপাহৰিব ময়ো এতিয়া যাও অফিস আছে নমস্কাৰ